Түлкі менен торна. Урманда йөрөй торгас, түлкі торна менен дуслашып киткән. Түлкі торнаны кунакка сакырган. Бутка бешергәндә, тактага халып, йокагына итеп хылап куйган. Шунан: "Аша, дус!" дигән. Торна бахыр суқыштары менән тактаны тукылдатып суқып караһа ла, бер дә эләктерә алмаган. Шул арала түлкі бутканы ялап та куйган. Торна түлкіні үҙенә кунакка сакырып кайткан. Торна бутка бешереп, үҙе тәрән, үҙе нәҙек муйынлы сүлмәккә һалып куйган. Торна түлкегә: "Аша дусым!" дигән. Түлке күпме генә тырышмаһын, нәҙек муйынлы сүлмәктән ашай алмаган. Ас көйө ултырган. Торна үҙе башын сүлмәккә тығып ебәрә лә, тығына икән. Бутканы ашап бөткәс, торна: "Түлке, кунакка сакырып, тактага һалынган буткаңды үҙең ашап бөтөрҙөң. Ә мин ҡарап ултырҙым. Мин дә һине шулай һыйларға булдым. Хәйләгә ҡаршы хәйлә, ашҡа аш, ташҡа таш" дигән ти.